Muy buenas tardes, amiguitos. Pues con la novedad de que me tronó mi lavadora, hombre. Les digo que no acaba uno, hombre, aquí en la casa. Puras tragedias, sí. Fíjense que en días pasados, lavé mi ropa ahí en mi lavadora, pero las dos últimas veces que la lavé, la verdad le puse demasiada ropa. eh, la sobrecargué, la verdad. Ahí tengo la culpa. Entonces, y en una de esas le puse, hagan de cuenta, mi lavadora es para 11 kilos. Entonces yo le puse una colcha. O sea, normalmente debo de lavar solamente una colcha, ¿verdad? Pero ese día le puse una colcha y una carga completa de ropa. Hagan de cuenta que le puse dos cargas a mi lavadora. Como 20 kilos de ropa, ¿no? Qué bárbaro. Entonces no se podía ni mover. O sea, ni giraba, estaba parada, pero ya le estuve moviendo ahí y ya empezó a girar y ya me pudo lavar la ropa, ¿verdad? Y ya medio la libró esa vez, pero ya la segunda vez que le volví a cometer ese error, la volví a sobrecargar con mucha ropa, pero ahora sí ya no aguantó la lavadora. Es una lavadora marca Daewoo que me ha salido muy buena, pero pues ya fue mucho, ¿no? Yo creo que ahora sí ya últimamente me pasé de la raya, ¿verdad? Este, no tuve la precaución de cargar nada más 11 kilos, me metí de más, ¿verdad? Entonces, estaba de repente funcionando cuando se oyó un tronido, ¡pum! Y ya no se murió la lavadora. En otras ocasiones seguía girando el motor y porque una vez se me tronó la banda, ¿verdad? Entonces le compré una banda, se la puse y jaló la lavadora, pero el motor seguía, escuchaba que estaba funcionando. Pero en esta ocasión no, ya de plano está muerto. Entonces pues vamos a ver qué problema tiene, amiguitos. Vamos a buscarle, a ver si la podemos reparar, ¿verdad, amiguitos? O a lo mejor ya no tiene reparación, pero bueno, pues síganme en este video, amiguitos. Vamos a ver mi lavadora, a ver qué le podemos hacer, ¿eh? Gracias por su atención. Sí, según yo dije, ahorita voy a lavar y cuál, pues miren, ¿ves? Ni vueltas da, ¿ves? Puras tragedias. Claro, para empezar la llené mucho de agua, ¿eh? Pero ni da vueltas esta cosa, ¿eh? Tengo que ayudarle. Para que está bien dura. ¡Hala! Está bien duro. De plano está tan duro que esta cosa me hace. Está bien llena de ropa, ¿eh? También yo creo por eso. Porque aparte de la ropa tiene una colcha. Tiene una colcha gigante. También puede ser eso. Miren, ya parece que ya empezó poco a poquito todo. Es que la colcha está muy grande. Y la colcha está muy grande, ¿no? Pues también milagros quieres que hagas. Es de 11 kilos, le metiste 20. No juegues. Es de 11 kilos y le estoy echando 20, pues no, Juan. También milagros no quieres que haga, maestro.
oyó un tronido. Se oyó un tronido y ahí está el motor. La banda se ve más o menos bien. Aunque está un poco floja la banda, pero bueno, eso no se ve. No debe ser motivo para que no. Y acá hay una piececita, mira. Esa pieza no sé qué sea, ahorita la voy a desarmar, ¿no? Para ver qué. Vamos a checar primero que haya continuidad en el cable. Y aquí viene el cable. El cable de alimentación, luego va el motor. Esto va el motor. Pero aquí me importa. Este es el cable de alimentación. Vamos a checar que llegue voltaje. Vamos a checar que haya voltaje aquí primero. Le ponemos en 200 volts en corriente alterna. 120. Ya hace voltaje aquí. Aquí lo activo, lo pongo en regular y con este es el switch, con el switch de encendido y temporizador, pero no prende, no prende. Es un capacitor, miren. Es el que va aquí por dentro. Capacitor. Es un capacitor SX 250 volts, 33 microfarads. En el diagrama eléctrico nos dice que el capacitor va en paralelo con el motor. Entonces vamos a ver si podemos checar que llegue voltaje al motor. Lo ponemos en 200 y vamos a ver si hay voltaje. $121 volts, el voltaje está llegando voltaje a estos dos. Quiere decir que sí está llegando voltaje aquí. El capacitor está bien porque sí me dio un voltaje. Lo puse a medir con corriente alterna desconectado y me midió 110 y se fue cayendo hasta 0. O sea, como que sí retiene carga el capacitor en corriente alterna, Lo sacamos y se me hace que la bronca está aquí adentro. Entonces hay que quitar estos tornillos.
Miren, amiguitos. La torre, ahí está lo que tronó, amiguitos. Se oyó un tronido. Pues, quién sabe si fue el módulo. Quién sabe si fue el módulo. Vayan ustedes a saber. Ahora sí tráiganse a alguien que sepa, amiguito. A un técnico. No, aquí se ve todo bien, o sea. Es que se oyó un tronido, Pero se me hace que el que tronó fue el condensador. Pues no se ve nada quemado. O sea, no se ve nada quemado. Y si mide el voltaje en 120 en esa terminal, sí está llegando voltaje. Aquí también 120 en el violeta y en el azul 121. O sea, no se ve dónde está el problema. Pero si nos cambiamos al rojo, ahí 120, violeta 120, azul 120. Ahora nos cambiamos al amarillo. La otra es que haya tronado el motor de plano. No creo que sea el problema aquí este módulo, no, se ve muy bien. Entonces no nos quedan más que dos detalles. O es el capacitor o es el motor que ya tronó, amiguito, ¿no? Vamos a desconectar esta cosa. Estos cables son los del motor. Los voy a cortar y vamos a ver si el motor sirve. No hay de otra. Estos tres cables vienen de aquí, vienen de acá. Son estos tres y son estos tres. Y estos tres cables los voy a cortar para ver si tiene continuidad. Vamos a cortarlo. Lo voy a cortar atrás. Estos de blanco, violeta y azul. Y el azul. Ahora vamos a medir las bobinas. Vamos a medir las bobinas, a ver cómo están. Esas las medimos aquí. Vamos a medir aquí. Vamos a ponerlos en 200 ohms. En la escala de resistencia 200 ohms. Y vamos a medir por decir, voy a agarrar el blanco y vamos a medir con el azul. Si hay resistencia, amiguitos,
5.5 ohms, perfecto. Ahora con el violeta. 5.3 ohms, todo está bien. El motor está bien. 5.2 ohms y 5.8 ohms. O sea, entre el blanco, entre el blanco con azul, 5.7, y blanco que violeta, 5.4. Ahora entre violeta y blanco, perdón, entre violeta y azul, vamos a ver cuánto tiene. Entre violeta y azul, entre violeta y azul, ahí está, tiene el doble, casi son 10 ohms. O sea, quiere decir que el motor está bien. Entonces es muy probable que haya tronado el capacitor. El capacitor tronó, se me hace se me hace que este fue el que tronó, tengo una sospecha. De hecho huele un poco. Ah, chicas. Es probable que se haya dañado el capacitor, porque el motor está bien, el motor se oye bien. Miren, ¿se fijan? Cómo hace su carga y su descarga. Eso quiere decir que está bien. Ahí va, miren. Va de nuevo. Miren. Hacen la carga. Está cargando. Y se descarga. Se descarga y carga. O sea, el capacitor está bien. Miren amigos. Lo tengo en 200K. Cuando junto esto, fíjense lo que hace. Carga. Empieza a cargar, y luego como que descarga. Miren, descargo las puntas, vuelvo a hacer la prueba, miren, empieza a cargar y descarga, carga y descarga. O sea, el capacitor parece que está bien, ¿no? Lo descargo, vuelvo a hacer la prueba, y carga y descarga. O sea, no, ese capacitor está bien, güey, está bien. Entonces aquí la bronca más bien parece amigo, mi módulo, mi módulo, vamos a quitarlo. Y si se tronó el módulo, pues raro, a ver, de verdad.
cuando junto, cuando toco las dos terminales, me dice que hay, está, miren, está ahí abajo, o sea, hay 2.2 ohms. ¿Sí? Toco las terminales, 9.11. Cuando toco estas dos terminales, que tengo cerrado el circuito, me da baja resistencia. Quiere decir que sí está jalando bien. Miren. ¿Sí? Ahora, ¿qué pasa si lo apago? Se va alto, ¿se fijan? Si lo cierro el circuito de reloj, el temporizador se apaga. Y si lo cierro, se va a baja resistencia. Entonces se cierra el circuito ahí, el temporizador activa el motor, ¿verdad? De arranque. Pero si lo apago, miren, se va a alta resistencia, ¿sí? ¿Qué quiere decir? Que ahí estás apagando el motor, obviamente. Entonces todo empieza a apuntar que la bronca es aquí, amiguitos. Conclusiones hasta el momento, amiguitos, o observaciones, es de que el motor se ve que está bien. Ya vieron que lo probamos con resistencia y una bobina daba 5.2 ohms, algo así, o 5.4, no me acuerdo, y la otra bobina daba 5.4, o sea, las dos 5.4 más o menos. Entre el blanco y el azul daba 5.4 y entre el blanco y el violeta daba 5.4. Al medir entre el violeta y azul nos daba 10 ohms aproximadamente. Quiere decir que las bobinas del motor están bien, ¿verdad? Número 1, el motor se ve que está bien. El capacitor también se ve que está bien, porque si se fijan, hicimos la prueba de carga-descarga con el multímetro digital. Entonces primero juntamos las puntas del capacitor para que se descargue totalmente, y luego al probarlo con el multímetro digital se ve que hace una acción de carga y luego de descarga, ¿sí? Vieron como que subían la resistencia y luego bajaba. Entonces eso es un signo de que está funcionando bien, el capacitor se ve que está bien, porque hay unas veces que le llaman que tiene fugas. Son 3 tipos de fallas en un capacitor: que se pone en corto, que se abre, o que tiene fugas. Es una tercera falla. Entonces obviamente que si está en corto, pues al momento de medir con el ohmmetro nos debe dar menos de 1 ohm o menos de 2 ohms, ¿verdad? Y no variar la escala, ¿verdad? Entonces si se va directamente a menos de 2 ohms, quiere decir que está en corto el capacitor. Si estuviera abierto, simplemente no se mueve el display, se mantiene en infinito, en muy alta resistencia, ¿verdad? Si estuviera abierto el capacitor, nos marcaría como que no mide nada, ni aunque inviertan las puntas, no, nada. Quiere decir que ahí es probable que esté abierto. Y con fugas, pues ese es un pequeño problema, que cuando tiene fugas el capacitor trabaja a ciertos voltajes, trabaja bien, pero ya en otros se pasa de una tolerancia de voltaje, y es cuando ya deja de operar, ¿verdad? Entonces eso es más difícil de encontrar, ese tipo de falla, ¿verdad?
Pero si se fijan, cuando lo probamos con el multímetro digital, pues sí nos hizo un comportamiento normal, o sea, de que empezó a cargar y luego a descargar. O sea, subió la resistencia y luego cayó, ¿verdad? O es decir, primero cayó la resistencia y luego subió, ¿verdad? Se puso en alta resistencia o en alta impedancia o en infinito. O sea, ya no medía nada. Pero cuando lo descargamos y lo volvemos a medir, empieza otra vez a medir resistencia. Y luego se empieza a abrir, hagan de cuenta. Se cierra y se abre, ¿verdad? O sea, entonces carga y descarga, más que nada, esas son las palabras. Entonces ahí pienso yo que el capacitor está bien. Entonces ya lo único que nos queda, pues por último, es este módulo. Este módulo, amiguitos. Pero así a primera vista no le veo nada, no se ve nada quemado. Claro, no es necesario que truene, ¿verdad? Pero pues no me queda más que voy a tener que medirlo, porque ahí se ve que tiene unos transistores, luego acá tiene un microprocesador, o sea, un circuito integrado, perdón. Entonces si se dañó este circuito integrado, olvídense, esto ya no tiene reparación. Ya dañándose el circuito integrado ya no tiene reparación, amiguitos, solamente que vaya y compre otro módulo, pero pues no, mejor compre otra lavadora. Yo creo me sale más barata. Pero vamos a hacerle el intento a ver si le encontramos alguna falla por ahí. Un transistor, mira, ahí tienen uno, tiene 3 transistores, de hecho, tiene un circuito integrado, tiene capacitores, tiene resistencias o resistores, tiene diodos, ¿verdad? Entonces tiene diodos, tiene capacitores, tiene resistencias o resistores, ¿verdad? Porque tenía yo un profesor que se enojaba cuando decíamos resistencia y dice, no son resistencias, son resistores. ¡A la torre! Y decíamos condensadores y también se enojaba, decían, no, se dice capacitores, resistores, transistores. Ay, o sea, muy exageradillo mi profesor, digo, con todo respeto muy buen profesor, pero sí se quejaba mucho de cuando nombrábamos los elementos, ¿verdad? Decía que los nombráramos propiamente como debe ser, o como él pensaba que se deberían decir bien, ¿verdad? Aunque puede ser resistencia o resistor, yo no me enojo, díganle como quieran. Capacitancia o condensador o capacitor, como quieran, o como le digan en su país, ¿verdad? A los elementos. Yo no me enojo, eso sí ténganlo por seguro. Bueno, pues le voy a dar una checadita, amiguitos, a este módulo, y estamos pendientes a ver dónde está la falla, Bueno, ahí seguimos pendientes, seguimos en este video, amiguitos, hasta la vista.